My Handsome Girlfriend, Chapter 21. Miller. Casey in chungalu chuan kepo kara kaluta in lampanin kain khat chuang ngala. Zanin chu Casey kha achalo hlenin kasya. Ameng dulraya amala chu asahyam buka. Adam law na sa taksit ani don kha. Kangay tua taksit ani. Hankol do nila amudu to anga milawnin kalaw buksi. Kakalpa chuan thil chisang kangay tua niwa. Nizana thil thleng tikha kangay tua. Casey chunga kain thiam law taksit ani. Mase chingwen bula khan law shwai ta ila. Casey athik le nge don siya. Kanin kara hiyan tuma tlagzi tir kadu law wangin kasway do talawani. Kima wangin anu kha Casey chunga athin rimti chu kasing hala. Kain thlasung taksit. Vuitam tak Casey laka hiyan intiar filhim katum to a. Mase katumaru paule kadu na zwal si. Midangin an endan tole at sungti anza dan tur kangay tua hiyan kanay ngam lawani. Asya taksit. Mase Casey min biag do lawa, min mo do law khan, kalaw mga izya kain shitswa ka. Kima wanga anat chin ziyali acha chin thu kasyat pay katsuan. Kake somvek ni ber hiyan kasya. Kanina kingbay tak hiyan amamin na itir ngam law. Mase ka mga iber chu katinareng thebig lawa. Chu wanga chelbet chaw chu kani. Kanina wanga kanin karhi atyat kapal lawa. Katyatir buk hek lawang. In anlaw na tamtak kanaya. Kay Janice kaniya. Ani ve thong chu American. Kanun phung ain ang lawa. Mase heng thil zong hi chu chuan lam haute chaw anni. Casey chu katiam to angin kaveng himtla tanga. Atan chuan eng thil po katiang. Ani chu ka mangay chun. Kain nga na chun le kamu phur na aniya. Ka eng kimani. Kung bumbaw tak le kung thuy tak lakal ngay doon maila. Akuta kavuan tla tanga. Kathali to ngay lawang. In kathen chuan alaw thim chapa. Atang hi chuan kakwa aharve chin hleyani. Kanu hi hoviaw maila. Atang chuan kangayin kathalhelve takzita. Mase kema wanga aza chin ziyate kasya a. Chu wanga intiar filim kakani. Mase tuna chuan kamamu aya tamsum katok chua ka. Kati tursong chu khovel chen hi ani. Inchong kalu chuan light ka unvata. Kaputiang kermay. Nu. Kati sapa. Makti mil tak chuan ka inha a. Heta kanu mo? Ingi hetay runti doon. Aaya vinsuan kahantiya. Heta hiyan business tilbag aron suili chuang lawang. Mase tuna chuan kachaw takzitani. Nagtukalaw ka lemayro. Zanin chu kachaw lutuk. Kahanti mo ka. Kanu chuan engma asoy lawa. Minmit renga. Amit chu asen rambu ka. Kanu chuan miron pantnaya. Kaum na ngaya chuan kalading ring. Kabula chuan aron dinga. Kanin matson rana. Siyang takamin eneng pa chuan, kamay chu akut pani chuan aron koya, akur derbuk. Kanu mita hiyan, mga inate, layna nate, kumtamtak kamuto law chu kamuani. Buite, di pa chuan min kwa ngal tlopa, makati lutuk chu kading kong renga, tunatil tenghi kasyatiam law takzetani, kasya zong chu, kanuin min kwa aniti hi. Apang tilum ter kasya law natili, mga itakaming kwalaw na po kumsom lay alaw nita. Hilayan, business til soy po itura law kal kanireng law. Kafano niya na ngay damron dil katumso kani. Kung ngayon min ngay damro. Kanu to soy hi kaoy tilaw. No kirtak, manito ka indove ngal hiyan nga idam mindila mo. Kay chuan kanu hi ka ngay damda itosin. No, katisa pa. Kafano laga hiyan til swal tamtag katini. Nol chin si maila. Kangay thelo tuk jesin. Kung ay takin min ngay damro. Kanu chuan atimot mola. Kahamhay ema. Ingma suy turpo kasilaw. Ito nga kathilti zong ka. Ngay damtlak anilawang ti kasya. Masi ing tiklay po yung kafano iniya. Inireng bukang. Ini na ang anghian kapum jesin. Kanu mitoy chu aron tlazo isoya. No. Min pumli hunhi kangal helper aniyasin. Dipain kanu chu kakwa ngala. Tuna chuan kalim takzetani. Ingma lungkham kanay to law. Kanule Casey kakya nga an to a. Ingdang maadu kanay to lawani. No, kapatso limgotang. Kati sapa. Kuma chuan kamuwa. Kabula chuan kanu chu achubok. Ni ipabula po ngay damdil ka nga yan Hetya ka umnatsan himo. Kesendra vangani sin. Kanu chu kamil ko ka. Voina ka ofisa kakawa. Kataw tota. Iti ngiti, kalaw ti fata. May tihuay sen takani,
Kema wanga itur na sajya Michelle Khan kadil ru ana ema. Kafanu hi kanei chuni ni ti kalau haider lui china. Masi tuna chuan katani pui mo zia ka chhuak to ni. Tuna chuan ka kalsan li to lawang che. Ati sapa. Isya ani chuan ini na ang angin apum chia. Za pui che chu soilo hoi sen takin adin chwa pui che sin. Engma soi the chu kanei lo. Mase imangai berani chuan ke chuan lom takin kapomani. Chutia kesi chungchang asoi chuan kanui suka. Kachau deu awangin kamuhil siara. Kanu chuan katit laya kamudo na lamin saksak chinchu asarat rata. Thamwang takin kamuhil ngal siya. Zinga chuan basketball practice angai do na wangin mataka kathawa. Kanu chu kazong ngal roya. Masi om to law. Nizana thil thlengkha ka ngai tuwa chhuaka. Kanui ververa. Badroma involved turin kalut ngal. Manmo takin tlai lau takin inhwaya chuan katlan thla a. Kong kabul ka thlen chuan kading nga chut. Kahoilet vata. Dokana chuan eitur alawin khu thlap chu ka hmuwa. Kahon chuan kanui sup. Kanu min siamsak ani nge yang. Chera chuan ka chhuwa. Manmo takin ka e ngal motmola. Kanu thil siam ka e lau na aray to ema. Atui ngayin alaw la tuireng ani hi. Ka e zo chuan basketball court lampanin king khal chuang ngala. Court ka thlen chuan tuma anlaw la umlaw. Kema chuan kalaw khelvil may maya. Tuna chuan Miller ka alaw lit ta. Coach chuan kudbeng chungin kalampanin na rong kala. Ni Coach Dan chuan thulom takani. Kesi nin kan boy chaw achang khan practice na katlay law li. Kakal law hi atam zok ani a. Tuna chuan ama angin midang kalma in katlenga. Rim takin ka practice buka. Hewang hian captain po kani pha taring ani. Nagtuka itim te hi ichak pui le chuan final kan lutu ang. Ichak pui thei ti kachiang ani. Min chuan mel tak chuan miron ena. Coach kachak pui nge yang. Inring tok tak chuan kalaw ti ve boka. Ngatinge Miami Heat te offer ka inhola. Kakai i chance na ichat berani sin. Kan team hiat kan mamo che. Masi ithiam na hi kovel mo alantir ta che. Ni international team zom chu kadu thu samani. Masi Beijing hit wasan kadu lawani. Ingtin nge akuma kumtel kesi mulawin ka umtheyang. Heta team kanaya. Heta hian nom katizok. Tiba chuan kanui suka. Bolchu basket chunga chuan kathe lu zewa. Kachuang takzet ni. Nang anga thiam ka team te shwai tu ini hi kalom takzet ni. Ti pain ka hnunga chuan aron beng thak thaka. Kan coach hi pakhir le thin se tak ania. Hetia min chuan na thu asoi hi kalom takzet ni. Kumtam tak he team tan hian kalaw khel to a. Mase min chuan thu avoi khat soina ani hi alang. Midang po anon kal chan to a. Kan chan ngal mot mola. Coach hian adu khir boka. Kan practice hi chuan achong hi ka chaw pui chin ni ber hian ka sia. Practice kan zo chuan kain bola. Kain thak sok soka. Kas kal turin kakal le ngal. Azan ka mut thei lau chang phe chuan ka chaw thei hle ani. English class a chuan kesi chu kalaw zong ro deuh renga. Mase mutur a reng law. Ka kola pick up thei lawa. Ka message la achang thei book si law. Kamang ang lek ani. Mase kain ngana chu ni zana khan adam law sia. College rong kal pe lawanga. Meron shil tour point phone akhoi pe lawanyang ti hi ani. Ka sa zo chuan kesi locker bula chuan kalaw ding rana. Games chu ka khel mut mula. Meron kal pel tu piang chu kalaw mel le zeu chin. Mase kesi chu ka movie law. College arong kalaw tak ani nge yang. Ngai chatak chuan ka hosan ve maya. An ina kalila anuin a hau phang ti kalaw si. Kabiak po thei law awangi meron biak hon chu ka ngak to pani. Voin chu kaning khel to don boka. Kesi chuan kaning khel aron en ve nge ringin kalaw ngak rana. Entura local hau chu chiang deuin kalaw en sela. Ashley le Zolin mel tang ial po moturan umlaw. Kangay chu achalaw chan to ani. Miller, impetoro le. Inin khel chan to do niya. Coach chuan aron tia. She tak chung chuan ka teammate bula chuan ka phe na a. Ka ing tima atui thei to law. Kesi ringot chu karil rwa a umani. In khelai te chuan kesi motumin mi pui chu ka han en chaw china. Mase ka mu chuang law. Karil ru chu aboy veka. Ing boy nangi ato ang le. Tin ka ngay to a. Alaw ka law chan hi. Ngay daan po kanay to law. Kaning khelai po karil ru ka pitay to lawa. Achang phe chuan anuin min mu aphal lawanga. Arong kal thei lawanyang tikati thol. Vespa Miller. In khelai cha iril rwa daro. Kansak hi apoy moze siya Coach chuan min an khum ton to na. Mase atho soi chuan umzia nei chuang law.
kabula law ham ve mai ang chap ani itim te hi chak puyang che ishaem lelamin man shwai to nia iti theyani inutan ichak turani ti pain kanu chu ahan ko ka kanu king khelai enturina law kalani chu kan hoi chawa kanu chuan milaw noi vera ni e kanu tantal kati sham turani in khel chu kan han chan le ngal mop mopa game achang boka mi pui thompo aring khop mai har se tak chung chuan kan chak the shama finala kan luta midang ho chu lomin an aw homa chuti lai chuan dressing room a kalut wata keng bola engthil ma ti koi law chuan kesi te in lam chu kapan ngal aning kut ka thlen chuan ka hoi chho wangwanga athim thapa anin chu ankal chabok an chwa kani ringin ani stepa chuan kalo chorana an ho hun chu kalo ngak to pani khwa avut sia choringot lawin kawei kwal seka sana chu ka thlek le zeu chin darnia po anron la ho thei chuang lo ma se bedong du lawin khovar hun thleng chu anin bula chuan kalo ngak charani ka kutte chu akhong vek to a khwa awar to a kala ngak chang ma se college kal hun to mek po a anlaron holo awangin anron hodon lawnin alang college a umringin khoya ma kal koilawin college nam chu kapan ngala voimpo motura chuang lo kamang ang to tak zetani Ziolin emo Ashley emo po motoran chuang silaw shetak chungin minu kakol topa engma asha law tho in min chang buksi engthil hingi thlengche le karkhan don lai chu kesi college arong kal to lawa kakol ala theilaw message le miss call tam tak kan hu chia a ma se a reply thei hek law zantina nin bula ka ngak zia a ameng motor chuang law min tire ru ha tak zet to ani ka dan phung chu ain thak dang lam veka kachi ai ni ber mai kein nemna chun chu azinanga minun bi theilawani ang ti hi ani ken practice zo chuan bedong tak chungin kesi lokar bula chuan ama kalaw nga ka mu po kending chuang law kading kon lapa wani thak takin Ziolin ka mulaw kapan ngal wata Ziolin kesi chanchin shet ka du katiba no aya Ziolin chuan ngoi lap hian meron ina kesi chu acha e ati chuan kanui ngal sanga kesi achati kasya thian kalim tak zetani khuyang nge om na mi shilro kati vele chuan Ziolin chu man pho takin akal ngal soka ka zuiwat khongai takin mi shilro ti pa chuan Ziolin chu kapot her soka kathin arim lek ani nakina ama karon byak tirang che ti pain akara chuan aludaya akhal chuang ngal kamang ang buksi kathin rem lutuk chu kabula pot law chu kapet ke chuaya kin beng dai angaya ni kesi achati kasya a chu chau po chu katan chuan thulom tup kho kani kesi mumang nei har lol ang hian ka thil engkim chongri tile min biak na zong chu ka she thei veka ma se kameng thei si law ka in katana athil ti zong chu ka ngai to a accident ni lawa kema wanga thi ani ti te chu ka ngai to a tho chwa lol chu ka cha kani ma se ka taksa chu ka thunun thei si law kabula kanu chap ker te Ashley le Ziolin te min fui na tho te chu ka sheveka ma se han bilum lam turin chakna kani si law ashe tak zetani boite chu ka pa o ani dwa takin kasam chu aron chola boite he kalaw thleng to ania law har to ro zaidam tak chuan aron tia pa ka har to lom katia ma se ka chong ashe thei si law cha chwa hom mai chu ka du ani ma se ka thei si law kar khat lai ani to a har chwa law na hi kanu in chap deu para asoi chu kalaw sheveka kanu ka har chwak to ti chu ka chak tak setani chong engkim shat veka tho chwa theilaw hi avashe tak em aron chale vat mayang kan fanu hian min kal san don law ti in kapa chuan kanu chu ane mot mola kasya dan chuan Ashley le Ziolin po class kal lawi min pui deu chotani Ziolin ilaw kalani mo he chanu hiron komro kanu chuan ati sapri chu kasya a ole no Stacy kalaw chokang cheu dinner law va eula kesi chu kalaw puyang ti pa chuan Ziolin chu ka bula ron chua ka kut chu tuwel hu hian aron shu fai mot mola ani chuan karon le watang ka pa chuan atia an chuak ani nge yang kong kain khari chu ka shizui ngal buka kesi voina milar ka mosin ka kut shuk mot pa chuan atia amang ang lutu ka sin ron har chuak vatro chuti law chu i mangai ber hian ngai na ashilawania
Ziolin thu soi chuan min tin na tak zetani tho chua chu ka chak tak zetani Miller mang an tur zia ka ngai to a ama chu hnema akiang om chu ka chak berani chuan I om na min zota chandan turpu ka shelo damdoina iom ti ka shil ngam bok si lawa ati cha chu tal vak vak ka tuma ma se ka thei si law ka chap hom homa ma se ka chap ri an she thei si law final an lut asin chuan mo Miller chuan angai to ngotang che tho chua chu ka tuma ka ke te chu leng vak vak ka tuma ma se man be ang mai ani nasata ka kabi nuwa atopa topa chuan ka tho chua ngal ko ka kaming ngal zok Casey Ziolin chu a outwara pona atlan chuaka kanuli patine chuan anon tlan lut ngal buite ilo har to ni mo kavan lom tak em kanu chuan miron kwat thlopa ka thok ala boy dewa wang chuan doctor chuan miron endik vata alung hian chiatlam apan je lawangin ama hi alhim theyang bera in omtir angayani thuthin chong tak ashele ni chuan athi pui thei mayang doctor in kanuli pa ashil lai chu ka she thei veka nilaw chiatlam ka pantur anilaw Miller tan chaktaka ka umangayani kan story tingai nom itia story dang ngai nom tak tak ingai thak sel du chuan kan channel himilaw subscribe sakla notification ka on ngal bukla athar ganda apyangin imusung theyang